Hoijak Koktwmani Bisingtwi BSF tei DRI ni Adongrok Agartala Bishramganj Laharo Malkhung checking Khlaiwi Tongmani Jorao Khungsa ko Malkhungo Manjakha Kaichi packet 10kg Yaba tablet Hatio Aboni Hatidhar @ 21 Lakha Wngano Phiyaba Patimungo Khoroksano Phano Romwi Manmani koktwma Kwrwi Patimungo tei Shamanka Fasal Horo Hoijak Koktwma Manjakha Tongmani Haikeno BSF tei DRI Agartala Bishramganj Laharo mobile check posa Tongmani Abai Jorao nati R01G8035 marani Khungsa ko Malkhung mobile check post ni speed ke Udaipur facing Thangmani koktwma Aboni aglo BSF tei DRI Malkhung no refli ki thangka hanke chashal fungo kolkolia high school kanawa Malkhung bathak sakmanka Aboni agla Malkhung ko checking Khlaiwi Manjakha 10 packet Bisingtwi 10kg Yaba tablet Hatio Aboni Hatidhar @ 21 lakh Phiyaba Patimungo Khoroksano Phano Romwi Manmani koktwma Kwrwi Paithago Manmani iko Malkhung chis Khlaijakha Patimungo tigi jaito winaitu mungong Hoijak rabok police Chini Khorang